Sua Alteza Real Princesa Sonam Dechen Wangchuck hato'o apelu atu siénsias no koñesimentu tenke serve diretamente ba moris no bem-estar ema nian. Sua Alteza Real Princesa Sonam Dechen Wangchuck hato'o mensajen ne'e iha abertura plenária Simeria Siénsia ba Dezenvolvimentu 2026, segunda ne'e iha Sentru Konvensaun Dili. Prinseza Sonam hateten, dezafiu globál sira hanesan mudansa klimátika, intelijénsia artifisiál, dezigualdade, seguransa ai-han, enerjia no saúde públika sei afeta komunidade sira iha mundu tomak. Nia mós subliña katak siénsia iha papél sentrál atu responde ba dezafiu sira-ne'e. Maibé, siénsia mesak la sufisiente se koñesimentu la uza ho responsabilidade ba benefísiu umanidade. Prinseza Sonam mós fahe esperiénsia Bhutan kona-ba Gross National Happiness, filozofia dezenvolvimentu ne'ebé la haree progresu liuhusi kresimentu ekonomia de'it, maibé mós konsidera bem-estar ema, komunidade, kultura, governasaun di'ak no ambiente. Nia hateten, produtividade no lukru importante, maibé moris saudavel, koñesimentu, ekosistema, hamenus dezigualdade no proteje dignidade umana mós tenke sai indikadór progresu. Iha okaziaun ne'e, ativista indianu no laureadu Prémiu Nobel ba Pás 2014, Kailash Satyarthi mós hato'o mensajen ba Timor-Leste no nasaun menus dezenvolvidu sira atu uza potensiál umanu hanesan motór ba dezenvolvimentu. Nia apela atu globalizasaun la'o hamutuk ho kompaixaun no teknolojia tenke serve ba dezenvolvimentu umanu. Prinseza Sonam apresia kompromisu Timor-Leste ba biodiversidade no siénsia. Nia mós apela ba sientista no líder sira atu garante inovasaun no dezenvolvimentu teknolojia la husik ema vulneravel sira iha kotuk, maibé fó benefísiu ba jerasaun agora no jerasaun futuru. Emerenciana Pinto, STL News.